yaturinze aba twongeye guhura turi bazima imbaraga z'Imana. Amen. Amen. Umunsi wo kwa mbere ujya umunsi ukomeye. Umunsi ngira ngo abadayimoni bajya bahagarara bakarwanya abantu. Umunsi abantu bajya babyukana intege nkeya. Ibitero bese ni umunsi wa mbere w'icyumweru. Nukuvuga ngo haba hari ibitero bishya nangwa se haba hari ingamba nshya z'abazimu n'abadayimoni. Ariko Imana yacu ishimwe kuko ari duhagarariye ku rugamba. Amen. Amen. Imana ishimwe kuba tugeze ngaha naje nje gusenga, ariko Imana yemeye ko mpagarara imbere yanyu kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Imana ishimwe ko bayobozi, Imana bavugisha. Haleluya. Amen. Tudatinze rero turumva ijambo ingoma ya kabiri yambaje ari Amena. Amen. Kadusomere igitabo cy'ingoma ya kabiri ibice 20 arahera ku murongo wa mbere. Ego akubwira kugarukira Ego usome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo uravuga ngo abayuda baterwa n'abamowabu. Yehoshafati afatwa n'ubwoba atakambira Uwiteka. Hanyuma y'ibyo abamowabu n'abamoni hamwe n'abamewunimu batera Yehoshafati bajya kumurwanya. Maze haza abantu babwira Yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse i Siriya hakurya y'inyanja, kandi dore bageze i Hasasonitamari ariho Enigeti. Yehoshafati aratinya yihata gushaka Uwiteka, ategeka abayuda bose kwiyiriza ubusa. Abayuda bose baraterana ngo basabe Uwiteka kubatabara. Baturuka mu midugudu y'Ubuyuda yose bazanywe no gushaka Uwiteka. Yehoshafati ahagarara mu iteraniro ry'abayuda n'ab'i Yerusalemu, yari mu nzu y'Uwiteka imbere y'urugo rushya. Arasenga ati, Uwiteka Mana y'abasogokuruza bacu, ese si wowe Mana yo mu ijuru kandi si wowe utegeka abami? Si wowe utegeka abami bose b'abanyamahanga? Mu kuboko kwawe harimo ububasha n'imbaraga bituma nta wagutanga imbere. Mana yacu, si wowe wirukanye abaturage bari muri iki gihugu imbere y'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli, ukagiha urubyaro rw'inshuti yawe Aburahamu ngo kibe icy'abiteka ryose, maze bakakibamo, kandi bakaba bubakiyemo izina ryawe ubuturo, bagasenga bati nitugerwaho n'ibyago, ari inkota cyangwa se igihano cyangwa mugiga ndetse n'inzara, tuzajya duhagarara imbere y'iyi nzu n'imbere yawe, kuko izina ryawe riri muri iyi nzu. Tugutakambire uko tuzaba tubabaye, nawe uzumva tabara. Nuko noneho dore Abamoni n'Abamowabu nabo ku musozi Seyiri, abo bavaga mu gihugu cya Egiputa, ahubwo bakanyura hirya ntibabarimbure. Dore gakondo yawe waduhaye kuhazungura. Mana yacu, ntiwakwemera kubahana. Nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye, kandi tubuze uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. Nuko abayuda bose bahagarara imbere y'Uwiteka, bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru. Maze umwuka w'Uwiteka aza kuri Yahaziyeli mwene Zakariya
mwene Benaya mwene Yuyeli mwene Maniya w'umulewi wo muri bene Asafu aho yari ari hagati mu iteraniro aravuga ati nimwumve yemwe bayuda mwese namwe baturage b'i Yerusalemu mwese mwami Jehoshafati uku ni Uwiteka avuze mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi kuko urugamba atari urwanyu ahubwo n'urw'Imana ejo muzamanuke mu batere dore barazamuka ahaterera hajya Isise muzabasanga aho ikibaya giherereye mu butayu bw'Yeruweli muri iyo ntambara nimuzagomba kurwana. Amen. Amen. Tusome mu izina rya Yesu. Karindwi yaravuze ngo nimukomere mushikame nimutinye kandi nimukuka umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu niyo idutabara kandi ije kuturwanirira intambara zacu. Nuko abantu bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya umwami w'Abayuda. Amen. Haleluya. Amen. Tumaze kumva magambo y'umwami Yehoshafati. Tunatoka kusikia habari ya mfalme Yehoshafati. Hano ndumva turi mu masengesho ya teme gushaka ubwiza bw'Imana nangwa se gushaka ubusabane n'Imana, kuwa na uhusiano na Mungu ndio teme ya maombi yetu. Amen. Amen. Turebye rero uyu mwami nawe yashatse ubusabane n'Imana kuko yarahuye n'ikibazo nangwa se igihugu cye cyari kigwiririye n'ikibazo yihata gushaka mu maso y'Imana. Iyo mfalme Yehoshafati naye nchi yake ilikuwa imeshambuliwa, sasa anatafuta uhusiano na Mungu. Huku uyu munsi wa none natwe kama siku ya leo na sisi hari biturwanya uko vyenye vinatupika vita mu ruhande rwacu wa upande yetu nangwa se mu ruhande rw'itorero wa upande ya kanisa nangwa se mu ruhande rw'igihugu wa upande wa nchi. kuko itorero riri mu gihugu, kanisa iko ndani ya nchi. Niba igihugu cyacu tutakibereye amaso nitushaka ubusabane n'Imana, tusipokuwa wazi kuwa macho kwa ajili ya nchi yetu na kutafuta uhusiano na Mungu, kizinjirirwa n'abantu, itashambuliwa na wadui. Itorero tutaribereye maso dushake mu maso y'Imana, tusipokuwa macho kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kanisa, itorero rizinjirirwa, kanisa itashambuliwa. Kandi niryinjirirwa hazaba ikibazo, na kanisa ikishambuliwa kutakuwa shida. Kuko turabarinzi, tuko walinzi sisi, duhagarariye inkiki, tunasimama tukilinda kuta za kanisa. Tugomba rero gushaka ubwiza bw'Imana, tunapaswa kutafuta utukufu ya Mungu, tugashaka gusabana n'Imana ikatwishimira, tutafute kuhusiana na Mungu atufurahie. Iteka Imana tunezerewe ikora imirimo n'ibitangaza, kati Mungu akitufurahia anatendaka miujiza na maajabu. Imana ikunezerewe mu ruhande rwawe ikora imirimo n'ibitangaza, Mungu akikufurahia kwa upande wako anatendaka miujiza na maajabu. Imana yanezerewe itorero ikora imirimo n'ibitangaza muri iryo torero. Mungu akifurahia kanisa anatendaka kazi kubwa ndani ya kanisa. Imana yanezerewe igihugu ikora imirimo n'ibitangaza muri icyo gihugu. Mungu akifurahia nchi anatenda miujiza na maajabu ndani ya ile nchi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nugushaka rero umusabane n'Imana, ni kutafuta uhusiano na Mungu. Tukegera Imana, tunasogelea Mungu, tukayitaka, tunatapa Mungu, tukayivuga ibigwi, tunasema matendo yake, tukavuga imirimo yakoze, tunasema ile ambayo alitenda. Haleluya. Amen. Kuko mbere yo kubwira Imana ntuzamanza ngo uzibwira ngo Mana nkonkorera icyo, uzabanza ugende mbele ya kwambia Mungu, utambia Mungu, Mana wakoze ibi, ulitenda hii, urakomeye, uko nguvu, umugabo uruta abandi bagabo, uko mwanaume, umwami w'abami, uko mfalme, cyagiye wakoze ibi,
Ile na kirya siku gihe ufanye. wakoze ibi Na ile na kirya siku gihe ufanye. kindi wakoze ibi. Na ile siku ingine Haleluya. ufanye. Amen. Haleluya. Amen. Numara kwibwira yongera isubira mu bubiko Kisha w'ibyishimo byayo inezerwe. Rudie tena mfuraha yake, afurahi Mungu. Nimara kunezererwa isabane nawe. Kisha Mungu kufurahi apate na kuhusiana na wewe. Nimara gusabana nawe ugendere mu busabane n'Imana. Mungu akisha husiana na wewe, unaenda sasa ndani ya uhusiano ya Mungu. Nugendera mu busabane n'Imana nta kizaguhangara. Ukitembea kuhusiano ya Mungu hakuna kenye kitakujaribu. Haleluya. Amen. Ari wowe ku giti cyawe, Wewe mwenyewe, nangwa si itorero, hata kanisa, nangwa si ari igihugu gisabana n'Imana, ama kama ni nchi yenye inahusiana na Mungu, icyo gihugu ntigihangarwa. ile nchi haiwezi shambuliwa. Amen. Amen. Hari urugamba rwinshi rudufite. Kuna vita kubwa tunakuwaka nayo. Reka babwire, hari Acha Imana ni- igivugana natwe. Kuna wakati Mungu anazungumza na sisi, Katubwira ngo nzabagirira neza, nasema tawatendea mema, nzabatabara. nitawaokoa. Reka mpere umuntu ku wundi nangwa se ku itorero. Acha nianze kwa mtu na mwingine ama na kanisa. Imana ikavuga ati nzagutabara, Mungu anasema nitakuokoa, nzakugirira neza, nitakutendea mema, nzakugeza aho utibwira, nitakufikisha fasi ya nzakuzamura. wewe, nitakuinua. Haleluya. Amen. Ujye umenya ko ari urugamba rwiza ute. Ujue kwamba jo vita inaanza pale. Kwa kundi Imana ibikubwiye, Vile Mungu anakuambia, niko abanzi bahaguruka. jo gisi badui banasimamaka. Mwene data yazatubwira ngo Ndugu hari igihe umuntu akubeshyera Kuna wakati mtu anakudanganyiaka, ukaba wafungwa unaweza kufungwa, nangwa se ukinjira mu bindi bibazo, unaingia mshida fulani, ugatangira kwibaza tese ni Imana yabivuze unaanza nangwa. jiswali ni Mungu alisema ama sio Mungu. Ariko reka uyu munsi mubwira ngo shaka ubusabane n'Imana. Acha nikwambie, tafuta Ubusabane n'Imana tafuta uhusiano na Mungu. aho uri hose, Fasi wenyewe unaweza waba kuwa, waje ku rusengero, uwe umekuja kanisa, waba uri mu rugo iwawe, uwe nyumbani mwako, waba uri mu mirimo, uwe kwa kazi yako, waba uri guhinga, uwe unalima, waba uri gucuruza, uwe unauzisha, ujye ugirana ubusabane uwe n'Imana. na uhusiano na Mungu, Ube maso. uwe macho. Haleluya. Amen. Hari abandi bamara kubwira gutyo Kuko wengine wanaambiwa hivyo, akagenda akicara ati narahanuriwe byararangiye. anaenda na ikala imetabiriwa inaisha. Ugomba jya uhinza imyaka urayibagarira, Ukiweza ukipanda urayisura ukamenya uko imeze. ukapanda mahindi unapasha kuipalilia. Haleluya. Nta kindi ni ugusabana n'Imana. Ni kuhusiana na Mungu, hakuna kitu kingine. Oshafati mu gihe kimwe, Yosafati siku moja, mwami w'Abayuda, mfalme ya Wayahudi, yumva ngo hari ibihugu bigeze kuri bingahe bimuteye, kasikia kuna nchi kama ngapi na mshambulia, nta mbaraga yari afite byo kurwana n'ibyo bihugu, hana nguvu ya kupigana na ile nchi. bari benshi cyane. Walikuwa wengi sana, Arabireba abona nta bubasha, kaangalia akaona hakuna nguvu, arabireba abona nta mbaraga, akaona hana nguvu, arabireba abona ari utsindwa n'irwanirira, akaona atashindwa, kujipigania, wagira ubwoba muri we. akawa anawoka ndani yake, Ariko hanyuma ngo yigira inama, lakini baadaye akajishauri, aravuga ngo reka njye gushaka mu maso acha y'Imana, niende tafuta kwa macho ya Mungu, reka ngende sabane n'Imana. niende nihusiane na Mungu. Uko niba ujya kurwana kose, Napoenda pigana namna yoyote, ufite ijambo Imana yambwiye, ikawa na neno Mungu ameniambia, ntabwo biri buntere ubwoba, reka njyane ijambo ry'ibyiringiro haitanitisha, acha niende na neno la kurugamba. Mungu ndani ya vita. Haleluya. Amen. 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 Wahamagara Abisirayeli bose, Akaita Israeli yote, hamagara ibisonga n'ingabo, akaita pia hamagara abaturage bakomeye n'aboroheje, na ahamagara wakaaji abagore wakubwa, n'abagabo, wamama, ahamagara wababa, abasore n'inkumi, kaita vijana na aravuga ati wasichana, twatewe, kasema tumeshambuliwa, none nta kindi cyadutabara, hakuna kitu ingine na turi tuokoa. ubwoko bw'Imana, Taifa la Mungu, nimuze twegere Imana, tusogelee Mungu, dushake mu maso y'Imana, tafute kwa macho ya Mungu, dushake ubwiza bw'Imana, tafute dushake ubusabane n'Imana, tafute kuhusiana na Mungu, dushake uko Imana yatureba. tafute gisi Mungu anaweza kutuona. Amen. Amen. Warahamagara baraza bose, Wote wakakuya, baraza, na Waisraeli wote, Yerusalemu yose iraza. Yerusalemu yote ikakuya. Yerusalemu n'umurwa wari urimo abantu, uba burimo umurwa w'abatambyi, ibisonga, ibikomangoma, n'umurwa w'Imana. Abo ngabo rero iyo Isirayeli yose yateranaga, bose bagiraga bate, barahuraga, Wote walikuwa nakutanana, baraza baza imbere y'inzu y'Imana, wakaja mbele ya nyumba ya Mungu, yibutsa Imana
akakumbusha Mungu, arayibwira ngo uri Imana ikomeye, kaambia uko Mungu mwenye nguvu, uri Imana yavuganye natwe, Mungu alisungumusa na mimi, uri Imana yatuvanye muri Egiputa, Mungu alitutosha uri Misri, Imana yageze ku nyanja itukura, Mungu alifika uri ndani ya Imana bahari, yageze mu butayu, ulifika kwa bahari, uri Imana yaduhaye manu twishwe n'inzara, ulitupatia basogokuruza bacu, uri Imana bagaje muri iki gihugu yetu. Mungu liwafikisha Imana ibigwi byayo, kumbusha Mungu, abwira Imana ubuhangange bwayo, Mungu nguvu yake, abwira Imana gukomera kwayo, Mungu nguvu yake, arangije amaze kwibwira, kisha kwambia Mungu, amaze kwishimira, kisha kushukuru, afata ikibazo cy'igihugu cye kachukua shida ya n'abaturage be na wakati wake, akimurikira Imana, akaonesha Mungu. Haleluya, haleluya, Amen. buriya Unajua, reka tuganire kuri aka kantu, acha tuongee kwa hisi, sindaba ngiye kure cyane, sitakuwa nimeenda mbali. ngo ndibuka mu 2000 nangwa se muri 1998 9 Nakumbuka bibiri kuzamura kugera muri 2004, nakumbuka hari ububyutse bukomeye cyane Imana ivuga kuri iki gihugu cy'u Rwanda. Alikuwa anasema kwa nchi yetu ya Rwanda. Amen. Amen. Vuga ngo iki gihugu kizagira amahoro, Nchi zabagirira neza, tawatendea mema, nzabatabara, taokoa. iki gihugu kizagendwa, Nchi tatembelewa, abakomeye ku kisi bazakiza, kubwa batakuya watu. ayo mahanuzi yose yaratambutse, Ile unabii yote ilifika. bishatse kuvuga ngo Inataka kusema niba byaravuzwe bityo, kama ilisemekwa, hari abanyamashari, kuko benye wivu, kuko Satani akorera muri timu y'abanyamashari, ni we shari, ariko afite timu bakoreramo, anakuwaka na timu yenye anatumikiaka ndani. nukuvuga ngo abantu basenga nangwa se badashatse ubusabane n'Imana, batu benye banaombaka na batafute usiana, ya masezerano Imana yadusezeranije muri iki gihugu, ile ahadi Mungu alituahidia kwa nchi, tubaye tudashatse mu maso y'Imana, tusipotafuta kwa uso wa Mungu, ntabwo yagerwaho, haiwezi kafika, kuko ibitero ni byinshi, kwa sababu mashambulizi ni mingi, muri byinshi, kwa mingi sana. sigiye muri politiki, Siende kwa politiko, n'urugero natangaje, naenda kwa pia kwa mfano moja, nukuvuga ngo dushake mu maso y'Imana, tutafute kwa uso ya Mungu, dushake ubusabane n'Imana, tutafute kuhusiana na Mungu. wewe ku giti cyawe ushaka ubusabane n'Imana, Wewe mwenyewe tafuta uhusiano na Mungu, wowe gira na communication n'Imana, uwe na communication na Mungu, wumva wamanyije n'Imana, usikie ukiambatana na Mungu, wumva muri wowe ugendanye nayo, usikie ukitembea na Mungu. nujya no gucuruza uvuga ngo namaje kugira ute, namanje ubusabane n'Imana, ngiye gucuruza mfite ubusabane n'Imana. Ukienda hata kuhusisha useme nimeanza kuhusiana na Mungu. Nujya no gushaka akazi uvuga ngo namanje gushaka ubusabane n'iki, n'Imana. Ukienda kutafuta kazi unaanza kwanza nasema nimehusiana na Mungu. Amen. Amen. Shaka iki? Utafute uhusiano na Mungu. Shafati guhagarara imbere y'itorero, Josaphat akasimama ihema ry'Imana mbele ya kusanyiko hamwe n'Abisirayeli bose, pamoja na Waisraeli, barubarara, wakachuka, baririra Imana, wakalilia Mungu, babwira Imana, wakambia Mungu, bayibwira byinshi cyane, wakambia Mungu mingi, bayibwira ibyizo ngabo zibateye, kambia kwa ajili ya ile, barayibwira batabani babandi watujije kuzagirira nabi, aba ni batu litukataza kutendea, dore niterano batwituye, ona malipo banatuye, iyo kudukura muri iki gihugu waduhaye, kutosha ndani ya nchi, n'abasogokuruza bacu, na mababu zetu. none Mana kushoboye byose, Sasa Mungu naweza yote, wowe utegeka abami, wewe unaongoza wafalme, unageuza wakati nyakati. ngo birangije Imana igira ute, Kisha Mungu akafanya nini? arabyumva, Mungu akasikia, Imana irabyumva, Mungu akasikia, muri irabyumva, Mungu akasikia, bivugira mu muhanuzi, nasema ndani ya manabii, ambwira ati Yehoshafati we, akasema Josaphat wewe umva ko Uwiteka Imana ivuze. sikiliza jinsi Bwana Mungu anasema. Haleluya. Abanzi babo ngo bari baje ari benshi cyane, Wadui walikuwa wamekuja wengi sana, ngo muyihagararire, aseme msimame, ntimugire icyo mukora, msiwe na kitu ya kufanya, ngewe Uwiteka Imana ndabarwanirira. mimi Bwana Mungu tawapigania. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
hari urugamba ufite uyu munsi wa none. Kuna vita uko nayo siku hii. Banza ubwire Imana ngo cyagihe. Ambia kwanza Mungu ile wakati. Urya munsi. Ile siku waraturwaniriye. Ulitupigania. Wampagazeho. Ulinisimamako. Mbere yo gutinya urugamba uhagazeho. Mbele ya kuogopa vita yenyewe unasimama. Banza wibutse Imana uyibwira ngo cyagihe nabwo wararwaniriye. Hari urugamba rwari ruturumuru. Kuna vita ilikuwa na shinda hii. Hari urwayi nawe nabo bari burutumu. Kuna magonjwa nilikutana nayo ilikuwa napita. Hari ukare nawe nabo bari burutumu. Kuna umaskini nilikutana nayo ilikuwa napita hii. Harawanguye Mana nari nziko narava. Uko fasi unitoa sikujua kwamba nitatoka ile fasi. Wewe wakoze bitya. Wewe ulitenda ile kitu. N'uyu munsi. Na leo urashoboye. Unaweza. Banza uhereze Imana ubumana bwayo. Patia Mungu umungu wake. Hereza Imana ubushobozi bwayo. Patia Mungu uweza yako. Wikwirwanirira. Kwa kupigania. Shaka mu maso h'Imana. Tafuta kwa uso ya Mungu. Shaka mu maso h'Imana. Tafuta kwa macho ya Mungu. Dawidi yashatse mu maso h'Imana. Dawidi alitafuta kwa macho. Yajyaga gutera agashaka mu maso h'Imana. Nataka kushambulia. Akabanza yagira na connection n'Imana. Anakuwa na connection. Akabanza yashaka usabane n'Imana. Anatafuta uhusiano na Mungu. Yakagenda afite imbaraga n'ibyiringiro. Anaenda akiwa na nguvu na tumaini. Wahura na Goliath ntabwo yavuze Goliath ngo amutinye. Hakusema Goliath amuogope. Ahubwo yavuze Imana ikomeye. Alisema Mungu mwenye nguvu. Avuga Imana mwayo kwica idubu n'intare. Alimupatia kuua simba pia na sijui kwa Swahili dubu ni nini? Ni dubu. Ni dubu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abashaka mu maso y'Imana. Haleluya. Wenyewe wanatafuta kwa macho ya Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Harabanzi wa ufite muri amanywa nangwa se muri iki gihe. Kuna badui ulikuwa nabo kwa mchana mpaka usiku. Ariko reka mubwire kuza gushaka Imana twaje mu nzu y'Imana. Lakini tunakuja kutafuta Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Kuko Shafati yahamagaye Abisirayeli ababwira ngo nimuze tujye imbere y'inzu y'Imana. Josafati aliita Waisraeli akasema mukuje tusimame mbele ya Mungu. Tuyibutse tuyibwire yuko muri inzu yayo niho yatubwiye ko izaturindira abanzi, izaturindira mugiga, izaturindira ibibazo n'inzara. Tuambie Mungu kwamba hapa tukifika kwa hii nyumba ndio atatulinda, hatutakufa njaa, hata wadui wakitushambulia tukuja hapa tumwite. Amen. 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 Ntabwo yagiye mu wafumu. Hakwenda kwa wafumu hapa. Ntabwo yashatse ubushobozi ku wundi bwami. Hakwenda kutafuta uweza kwa ingine ufalme. Wenda yarafite ibihugu by'inshuti ze. Alikuwa na nchi jirani za rafiki yake. Yagomba gutabaza akazibwira ati nimumfashe na ateye zikamutabara. Angepaswa kusema munisaidie nimeshambuliwa. Wenda ari gukoresha ubundi buryo bwo kugira ngo yitabare. Angetumikisha ariko agira ubwenge, lakini akawa na akili. Amen. Agira ubwenge, akawa na akili, azi imbere y'amahema y'Imana. Akakuja mbele ya hema ya Mungu. Amanza agira na uhusiano n'Imana. Katafuta uhusiano na Mungu. Ashaka maso y'Imana. Katafuta kwa macho ya Mungu. Ashaka ubwiza bw'Imana. Katafuta uzuri ya Mungu. Ashaka umugabo uruta abandi bagabo. Tafuta mwanaume kushinda. Ashaka Imana iruta izindi mana. Tafuta Mungu kushinda Mungu. Ashaka Imana ziruta imana z'abanyamahanga. Tafuta Mungu ya kushinda na Mungu. Ashaka Imana iri hejuru y'ibintu byose. Akatafuta Mungu mwenye iko juu ya kila kitu. Haleluya. Amen. Avuga magambo akomeye cyane. Akasema mambo kubwa sana. Atuma Imana inyeganyega. Akaacha akatingisa Mungu. Haleluya. Amen. Bene data nimujya muza gushaka mu maso y'Imana. Bandu mukikuja mujye mugira amagambo mubwira Imana. Muwe na maneno ya kuambia Mungu. Mujye mugira ijambo mubwira Imana. Uwe na maneno ya kuambia Mungu. Juzu yibwire muri Imana ishoboye. Ambia Mungu na Mungu wewe ni Mungu unaweza. Intambara ndimo ntabwo inaniwe. Vita niko ndani haikushinde. Ibibazo ndimo ntabwo binaniwe. Shida niko ndani haikushinde. Mana we, Mungu we, ni wewe wampamagaye. Wewe ndio umeniita. Wanabi gashoboka. Tishoboka. Habiwezekani kunitupa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ikibazo dufite, shida tuko nayo, dufata ikibazo tukakiremereza kurusha Imana twizeye. Tunachukua shida tunalemea kushinda Mungu mwenye tunaamini. Ugasanga umuntu ari gupfa kuza gusa. Unakuta mtu anakuja tu nukuza gusa kuko yumvishe wenda Imana ihura nzagutabara. Huyu amesikia Mungu atamuokoa. Hana tumaini ndani yake. Akumva intambara afite nicyo kibazo. Anasikia vita iko nayo. Yareba igihe harangije mu kibazo akabona bitazashira. Anaangalia muda ambao nimemaliza ndani ya shida naona haitaisha. Haleluya.
Amen. tuzi abantu benshi basatse ubusabane n'Imana, Tunajua watu wengi walitafuta uhusiano na Mungu, bamaze kububona baranesha, kisha kupata ile uhusiano na Mungu wakashinda. haleluya, Amen. haleluya, Amen. haleluya. Amen. Ubusabane n'Imana, Uhusiano na Mungu. usabane n'Imana, usabane n'Imana. Uhusiano na Mungu. Wirebe iby'uruhande, wirebe iby'uruhande, Usiangalie ya pembeni. ahubwo Wewe sabana n'Imana. uhusiano na Mungu. Imana birababwira ngo Mungu akamwambia, mwihagararire, musimame, ndabarwanirira. nitawapigania. Zirangabo mubona Ile jeshi mnayoiona ntabwo mwongera kuzibona, hamutaiona tena, kuko muje imbere yanjye, kwa sababu mmekuja mbele yangu, kuko muje kunshaka, mnakuja kunitafuta, kuko muje gushaka imbaraga kuri njye, mnakuja kutafuta nguvu, kuko muje gushaka ubushobozi kuri njye. mnakuja kutafuta uwezo. Muhumure ndi kumwe namwe. Msiogope. Nibutse amasezerano nasezeranye n'abasogokuruza banyu, Nimekumbuka ahadi niliyoahidia na baba zenu. nibutse amasezerano navuganye na Aburahamu. Nimekumbusha ile nilisema na Abrahamu. Muhumure ndabarwanirira, Msiogope, nitawapigania. mwebwe mwihagararire. Nyinyi msimame tu. Birangije ngo ingabo ziraza, Kisha jeshi ikakuja, basubiranamo, wakaanza kujadiliana. haleluya, haleluya, haleluya. Ingabo ngo zisubiranamo zirarwana, Jeshi ikajadiliana wao wenyewe, wakapigana, baricana, wakauana. ingabo ikica mwene wabo, Jeshi yamureba akamubonamo adui, kimeona ndani ya adui. Yehoshafati ngo n'Abisirayeli bihagarara ku musozi gusaba. Yehoshafati na Waisraeli wakasimama. abwira mwebwe muhagarare gusa, Nyinyi musimame mugire tu. ikibazo, Musiwe na muhagararire, kitu. murebe Musimame. iziri bukore kanga. Uone kitu yenye itafanyika hapa. Haleluya. Amen. Ngo baricana bagira ute, bararangiza. Wakaoana wakamaliza. Iyo tusomye Bibiliya twibuka yuko Gideon, Imana namubwiye ngo Gideon, Tukisoma Biblia tunakumbuka kwamba Mungu aliambia Gideon, humura uko imbaraga zawe zingana ndajyana nawe, usiogope, jinsi utakuwa na nguvu zako ndio nitatembea na ndi wewe. kumwe nawe. Niko pamoja na wewe. Wewe akorana iyo atekereza yuko ingabo nyinshi arizo ziri mu mutabare, Akawaza kwamba jeshi kubwa ndio itamuokoa. ngo ashaka ingabo nyinshi, ariko Imana iramubwira ngo izo ngabo zose sizishaka. Akatafuta jeshi nyingi, lakini Mungu akamwambia Abwira ndashaka 300. nataka tu. Ejo Abisirayeli batazikoma ngo batuza Waisraeli wasiseme inkota yabo niyo yagize ute, niyo yabarwaniriye. Panga yao ndio inawapigania. Ushaka ubusabane n'Imana, Tafuta uhusiano na Mungu. ushaka ubusabane n'Imana Utafuta uhusiano na bituma tunesha abanzi bacu. inatupatia kushinda. Ushaka ubusabane n'Imana Utafuta bituma uhusiano. tuguma mu mbaraga zidashira. Tunabakia Ushaka ubusabane n'Imana aziishi. bituma abanzi bacu Tafuta badutinya uhusiano. batubona. Wadui wetu Ushaka ubusabane n'Imana, Tafuta uhusiano. inama z'abazimu n'abadayimoni ziratatana. Yenyewe Ushaka ya ubusabane pepo n'Imana, Utafuta imipango ya uhusiano. Satani ku buzima bwacu Makusudi ya iratatana. shetani. Ushaka ubusabane n'Imana Tafuta uhusiano. bituma duhagarara twemye. Inaacha tunasimama imara. Usabane n'Imana, Uhusiano na Mungu. haleluya. Amen. Ese waba uri mu busabane n'Imana? Unaweza kuwa uko ndani ya uhusiano na Mungu. Uyu munsi wa none waba ufite ubusabane n'Imana? Leo je, uko na uhusiano? Waba waje imbere y'ihema ry'Imana, waje gushaka ubusabane n'Imana, Kuja kutafuta uhusiano na Mungu. waje gushaka mu maso y'Imana. Kuja kutafuta uso wa Banza Mungu. ushake mu maso y'Imana, Tafuta kwanza uso wa Mungu. numara kuhabona Kisha kupata uso wa ubone Mungu. ugende Utembee ufite ikimbari marumu. na umekubaliwa. Gituma abantu benshi turi kunanirwa, Inayosababisha watu kuchoka, turi kugenda nta busabane dufitanye n'Imana. tunatembea na hatuna uhusiano na Mungu. Imana itatwishimiye, Na Mungu hatufurahii. itatunezerewe, tutayinejeje. Na hatukufurahisha Mungu. Amen. Amen. Turi kugenda nta busabane dufite. Tunatembea na hatuna uhusiano. Icyo gituma uri gusanga abantu dufite ibibazo. Unakuta watu tuko na shida. Turi kugenda gutya gusa, Tunatembea hivyo. ariko ufite ubusabane n'Imana ntabwo ajya ahangarwa mu ruhanga rwe. Lakini mwenye iko na uhusiano na Mungu hawezi shambuliwa kwa uso wake. Twumvisha abantu benshi cyane Basiteri bashatse ubusabane Sikia n'Imana, watu wengi Bamorodekayi bashaka ubusabane n'Imana, Bamorodekayi Bana bashaka ubusabane n'Imana, begera Imana, baza mu nzu y'Imana, rero bayinambaho batindana nayo, barayibwira. wakambia Mungu.
Imana iri mu ruhande rwacu, mubisha wacu ngo yava hehe? Mungu akiwa kwa upande wetu, adui wetu ni nani? Hari ibitero wari uhagaze, Kuna mashambulizi ulikuwa umesimama ndani. hari ikibazo wari ufite, Kuna shida ulikuwa nayo. hari urugamba wari ufite, Kuna vita ulikuwa nayo. hari urugamba rw'itorero, Kuna vita ya kanisa. hari urugamba rw'igihugu, Kuna vita ya nchi. hari urugamba ku giti cyawe, Kuna vita ya wewe mu mwenyewe. rugo rwawe, se mu bana bawe, ku mugore wawe, ku mugabo wawe, mke wako, mume wako, watoto yako. muri urugendo rujya mu ijuru hari intambara uhagazemo. Safari tuko ndani ya kwenda mbinguni, kuna fasi unasimama. Ariko reka nkubwira gushaka ubusabane. Lakini hata nikwambie, tafuta uhusiano na Mungu. Abantu benshi muri iki gihe batandukanye n'Imana. Watu wengi leo wameachana na Mungu. Turi kuvuga Imana ariko tudasabana nayo. Tunasema Mungu lakini hatuhusiane na Mungu. Tukavuga iby'Imana ariko tudasabana nayo. Tunasema vya Mungu lakini hatuhusiane na Mungu. Tukaza gusenga tukiriza ariko tudasabana n'Imana. Tunahubiri, tunakuja tunahubiriwa na tunakuja kanisani, hatuna uhusiano na Mungu. Shaka ubusabane n'Imana. Tafuta uhusiano na Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Niba ruko abantu bamaze kunanirwa amasezerano, Kama ni juu watu wamechoka ahadi, sijui. Ariko hari abantu batarushye. Kuna watu ambao bitwa Bayubu. Wenye biko Bayubu. Haleluya. Amen. Abantu bitwa Bayubu ntabwo barushye. Watu wenye biko Bayubu bakuchoka. Byinshi cyane bashatse mu maso y'Imana. Na vidonda vingi walitafuta kwa watu. Kushinyagurirwa n'incuti n'abo yagaburiye agiriye neza ntabwo byatumye acika intege. Kumweza kusarauliwa na Benyali kumisha na Benyali sana. Ntabwo byatumye acika intege. Na mke wake hakukatika nguvu. Inama n'ingane indagoba gushira kwazo ntabwo byatumye acika intege. Ngamia na punda kumalizika ikumupatia. Yaravuze ngo nzakiranuka nje no mu kuzimu nyize. Nitakuwa na haki niende hata kuzimu nikimwamini. Haleluya. Amen. Nawe Imana inavugana nawe mu gitondo nimugore watuye ati anasema na wewe, amangaribo anasema binaka. Masandrine je yambwiriye kwitansubije. Masandrine pite pali niambia. Masandrine Imana yamukoresheje. Wewe hariya ameze nkuko wowe ugira ibido wawe mu rugo. Y'amazi urasuka yamenaho aranguta yamena. Wewe Imana yamubwira ati vuga, akavuga nta kindi ashoboye. Hakuna kitu ingine naweza. Ni wowe gusa shaka ubusabane n'Imana. Tafuta usabane. Unambara zawe shaka ubusabane n'Imana. Nakubwiye ngo Imana imaze kuvugana nawe. Mungu akisema na wewe, intambara zirahaguruka, Satani ahagurutse intambara. Zinasimamaka kubera mu rugo iwanyu Satani ahagurutse iki? Intambara. Toka kwako nyumbani shetani anasimamisha vita. No ku mugore wawe ahagurutse intambara, no ku bana bawe. Na kwa mume wako na kwa watoto yako anasimamisha vita. Ikibishobora ni iki? Ni ukuba mu maso y'Imana. Yenye inaweza yote ni kukua kwa macho ya Mungu. Ukirinda, unajilinda. Muri bahati ya magambo. Bashiki wacu atubwiye ibintu ngo Imana yamubwiye. Mungu alimwambia kuvuga abakozi b'Imana. Usanga abantu baraharabikana. Batu banachafua. Runaka mujya mumugenda inyuma ariko nani mnamtembea nyuma lakini dore. Ona. Uriya turamuzi n'umusaza. Ule tunamjua ni mzinifu. Uriya turamuzi akora ibi n'ibi. Ule tunamjua anafanyaka hivi na hivi. Yari mu maso y'Imana. Kiwa mu macho. Amagambo yose araceceka. Ile maneno yote na nyamanzaka. Haleluya. Amen. Shaka usabane n'Imana. Tafuta uhusiano na Mungu. Shaka usabane urakobera. Tafuta uhusiano. Ibyo bakuvuga ntibikugeraho. Benye banakusemaka bikufikeko. Yewe baba kugambanira ntabwo bahuza. Hata benye bakukwendea njama hawawezi kufanya kitu. Yo washatse ubwiza bw'Imana. Ukitafuta uzuri ya Mungu. Ugakayangana mu ruhanga rwawe. Na we kweli unasimama kabisa kwa mwanzo guhangara. Hakuna adui mwenye anakaribia. Uko uhagaze kose. Yesu unaweza simama. Hagarara mu busabane n'Imana. Sabana n'Imana. Usiana na Mungu. Nabaje niba bana kugambania baje kugufata asaburi yawe n'Imana. Ikugose. Mungu anakuzunguka. Igendana nawe. Anatembea na wewe. Hari n'abandi ngo bateze icyangiro. Kuko bengine bana batupia. Niba baguteza icyangiro Imana ikaguteza igikundiro. Haleluya. Kukataliwa. Nawe yakuteza icyangiro kandi uri hamwe nayo. Na uko pamoja na Mungu. Haleluya. Amen. Hari umuntu yazaga gusiga amavuta bajya kutoreza bakamusiga amavuta. Bakamubwira ariko Imana igisiga amavuta. Mungu anapakalaka mafuta. Haleluya. Amen. Imana igisiga amavuta. Mungu anapakalaka mafuta. Abantu bakakwibaza bikayobekana. Anajiuliza kwako. Kuhora mu maso y'Imana. Kwa sababu unazoea kwa macho. Ai wewe. Amen. Toke no kuvuga
ukuvuga ngo niba Imana ivuze ngo nzagutabara Kama Mungu anasema hari aho nzakugeza abandi nabo barahaguruka na wengine wanasimama. Adui hawakosaki. abanzi bahora ibihe byose Wanakuwaka wakati abanyamashari barahari wenye wivu umwuka wanakuwa w'ishyari roho ya wivu. ujye muguma imbere y'Imana Mubakie mbele ya Mungu. niko kunesha uriya mwuka Ndio kushinda iyo ile. mashatse ubusabane n'Imana Itafuta izo uhusiano. mbaraga z'umwijima ziracika Ile nguvu za giza zigakurwaho zinatoka. amen Amen. Yosefu yatashaka usabane n'Imana yari kuva muri Egiputa Tafuta uhusiano ya Mungu. byahereye mwabo Ilianza bene nyina kwa bene ndugu yake. bavuga ati kara kantu usinzi uko kameze Asema kabisa. siko gahora karota kahora kareba ibyiza Kanalota tukanaona. Anasema vitu bitangaza bikini biki we datakunda nta wundi Ndio mwenye baba anapenda. yahora muhoza imbere niba yasigiye ibiryo ni Yosefu Yosefu mwana wanjye twebwe ntabwo tukiri abana inkuru ziravuga intambara kandi umva yari mu busabane n'Imana Kiwa na uhusiano. abanyamashari barahaguruka Wenye wivu wanasimamaka. haleluya ajya gusura bene nyina guma mu busabane n'Imana Kaenda kuangalia wa ndugu zake kama baramugurisha gazi Shekemu guma mu busabane n'Imana alipomuhusisha afike Shekemu akampakia agaza muri Egiputa guma mu busabane n'iki n'Imana akabakia kwa uhusiano na Mungu. haleluya ibigaragaza bibakura mu busabane n'Imana Karibu yanyenda watoa ndani ya uhusiano. nimucika intege Musiwe na katika ese nuva ku Mana urajya he ukitoka kwa Mungu utaenda wapi? niwe nkingi Ye ndiye nguzo. haleluya Potifari aramusanga aramubwira ati yewe Mke wa Potifa akamkuta akamwangalia, kuri umusore mwiza wewe ni kijana mzuri. wanyegereye tukareba uko tubiganiraho Tuangalie kisi tutaongea. yaba ari nk'umusore w'iki gihe Angelikuwa kijana wa leo. yahita bikombina ati kandi Imana yabwiye ko nzajya hakomeye Mungu aliniambia kandi Imana yabwiye ko izantabara wabona ibisubizo biri muri uyu mugore unaweza kuwa jibu iko ndani ya imitekerereze yo mu buhenebere ubu ngubu ari kuvuga ati umugore nzahagarara ntege ku rugo ifaranga rirahari ariko aramubwira ati madamu ya kamwambia hapana. turiyambere aramubwira ati oya Kamwambia ndakijijwe meokoka buri saa sita kila duze buri saa cyenda saa mbiri z'ijoro saa cyenda z'ijoro bandi mu maso y'Imana na kuanga kwa macho ya none se nimara guhinduka sasa nikisha kufanya usabane nawe nikikuwa na usabane n'Imana nitakuwa na uhusiano na Mungu na bizagenda bite itakuwa je Potifari mke ya Potifa akasema we vayo hano se wewe kuya hapa ushaka gushyira ku gahato akataka semera mubwira toya kamwambia hapana nyatsabana n'Imana na uhusianaka na Mungu ntabwo nyatsabana n'abagore si uhusianake na Mungu usabane bwanjye n'ubw'Imana uhusiano ya mimi na Mungu uko byagenda kose ubuzima najyamo bwose nasabana n'Imana uhusiana na Mungu amuhamiriza akamhakikishia nawe kuva hano wagera hariya hirya Kitoka hapo na uko bitewe wewe msichana bakwiye atari umuhungu uzamvugisha sema unisema umuhungu uzamvugisha na msichana wasenze ngo manzi umenye wari au kuomba kwamba usabane n'Imana tafuta uhusiano na Mungu. Haleluya Amen. Imana igiye gusubiza Mungu akitaka kujibu hajya haza amasezerano ngira ngo ni pirate niko mbitekereza hari ibintu biza byishushanyije vitu binakuyaka binajika aya masezerano bishaka gusa nayo binataka kufanana na ahadi rero ukiri usabane n'Imana utashaka mu maso y'Imana uragotwa ukaba utazi namupatia nafasi yule mtu. Amen. Amen. Cyo kimwe ngo mugora Potifari amubwira ngo Yosefu moja mke ya Potifa kama nawe yakarikiye nta muntu gihe uri mu rugo aliona ngo Yosefu karame atenzanira icyayi mu nzu niletee pale chai umuntu ufite ubusabane n'Imana mtu mwenye iko na uhusiano iki gihe turubuke bakeba wake ni masiku tuko tunaangalia pembeni turubuke bakeba tunaangalia pembeni umurokora ariko kebakeba na tumika tumuke bakeba uko nazuke bakeba manabii mwenyewe kwa turi kubona n'ibibazo biri kutusaho turakebakeba tunaangalia pembeni turashaka ubusabane n'iki Imana uhusiano na Mungu bila mugenzi wako ushaka ubusabane n'Imana ambia mwenzako tafuta uhusiano na Mungu. Haleluya. Amen. Kwera muhamagaraga kabona umuntu ntagotwa afite Yosefu afite warangariye Yosefu mwenye anaangalia ni ndani ya Yesu gusa ari kureba Yesu
ariko n'amabwiriza ya Yesu anasikia shurti za Yesu. Igira wenda ngo Angalie gisa na angalia na ariko nabagore bimva batreta mu cyayenge ntakugiye ariko guteretesha ibikorwa nako kwifatana ngo kureba Yosefu akabona ntajya areba akabona anaangalia rumeze ucya gusa afite intumbero yo kugira ute gushaka mu maso y'Imana. Anatafuta haleluya muryoherwa no mu maso y'Imana muryoherwa n'usabana n'Imana unezerwa nabwo furahi pamoja na unezerwa mu usabana n'Imana furahi pamoja unezero wacu ni uretse gusabana n'Imana ikatunyura. Haleluya ni kusiana na Mungu na tunafurahi. Umuntu kiranutse Mtu mwenye aroroherwa anatosheka kama bwire ubuzima bwo gukiranuka buraryoha kandi buroroha. Maisha ya haki cyane inakuwaka butamu. Usanga abantu benshi barira ngo gukiranuka ariko nabirakugoye gukiranuka ariko biratugoye ariko reka gukiranuka biraryoha. Uzibugana nta mutima gucira urubanza ugenda wenyine nubwo babeshye ukagenda wemye. Haleluya kutokuogopa nubwo bagucirana inzara akavuga turiya atabana kwa ariko wowe muri wowe hari usabana bwawe n'Imana ugenda wemye utumye ugenda ufite imbaraga unatembea na uko imara. Usabana n'Imana ufitanye usabana n'Imana ntabwo na uhusiano na Mungu auogopake kitu ntabwo uvugira haukwake na oga. Biblia inambia ngo abanyabwoba n'abatizera umugabane wao ni mujya. Biblia inasema wenye kuogopa sehemu yao ni katika kuangamia. Ushake gusabana ni tafuta uhusiano na Mungu. Ukiruka mushaka ibindi byose usitafute vitu vingine. Haleluya amen. Ubutunzi n'ubukire utajiri na mali vyote ni vya Mungu. Imana mu gitondo ibwira ngo Mana ndashaka ko uyu munsi nataka leo ukiraho ubwiza bwawe unitie uzuri. Ndashaka kumenya amakuru y'ijuru. Nataka nijue habari. Ndashaka kumenya icyerekezo. Nataka nijue Mana ndashaka kumenya umunsi uko biri bugende. Mana ndashaka gukiranuka uyu munsi kurusha abandi. Mana ndashaka kugendana nawe uyu munsi. Ndashaka kwera uyu munsi. Hari ibintu nshaka kweraho Mana abantu bakabibona. Witeka ukabivuga Mana watu babibona. Nta kindi tubuze. Hakuna kitu kingine. Imana nani wakugamasa ishaka usaba ibanze tubone tusaba ibanze tunezerwe. Imana ntiko itaranezerwa. Mungu hawezi tena kama hajafurahi. Ikwishimire muri yo. Ijya mu ndiba y'umutima wawe ikwishimire uvuga ngo no akufurahie kweli. Amen. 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 Kubakomeye naboroheje mushake mu maso. Bakubwa na badogo mutafute macho ya Mungu. Umunsi umwe baramubwira ati Joseph we siku moja akamwambia Yesu kubona warananiye naona umenishinda kubabwira gushaka mu maso gusabana n'Imana kutafuta Imana ntabwo ikikwibagirwa usabana n'Imana niyo wajya imuhengeri hata unaenda kule chini usabana n'Imana niyo wakiranirwa n'abarozi b'isi bose Imana irahahagarara Mungu anasimamaka tugenda no gusabana n'Imana tembea na uhusiano na Mungu. Uraza gusenga mu rusengero ugasanga wifashe mama waraye kumba ndani ya kanisa tegereje ko barangiza agasohoka ngoya bamalize utoke wikonsantre imbere y'Imana jikosantre imbere ntabwo mushumba mama Sandrine ari urungu uri imbere y'Imana yego yamushizeho kuko kuyumva ariko ni wowe ku giti cyawe wifata mudashaka kumva abantu b'isi buriya nyabakunda cyo bakundira ni kimwe kuko ikintu winjiyemo bagikorana umwete kitu banaingia ndani wanaifanya kwa bidii watu ya dunia. Abapagani bakorana imirimo yabo mwete kandi babishizeho imbaraga na nguvu kwa vitu yao. Ariko twebwe n'ibiguru ntege n'ibinaganaga. Sisi tunajikokota. Ikibazo ni wowe ufite intambara. Shida ni wewe uko na vita. Uzi intambara ufite. Unajua vita. Abanzi baguteye urabazi. Badui banakushambulia. Imbere y'inzu y'Imana nkaho Shafati. Ubwira n'Imana, ubwira n'ukuri. Ambia Mungu kweli. Ubwiza ukuri hagarare. Ubwirire. Simame. Waje mu nzu y'Imana muri rema wibutse kwavuza ngo uzagera mu nzu yawe azaterwa na mugiga azicwa n'inzara nta mpamvu uzamutera ngo amuneshe. Hakuna adui mwenye atamshambulia mshinde. Boro kuza kinaganaga tu wewe unakuja tu kinaganaga tu na kuya unategereje nk'umwami kandi ntacyo unangoja kama mfalme na hauna kitu wicaye nk'uwasikiriye kandi utaragerayo umekuwa kama umefika na hujafika ile fasi unaanza sinzia ndani ya kanisa ugasinzira mu rusengero koko. Yoshafati yarasinziriye. Yoshafati yakusinziriye. Usubize. Yoshafati yarasinziriye. Yoshafati usubize icyarimwe. Yoshafati yarasinziriye. Alisinziyaka. Plaza mu nzu y'Imana ufite umugayo w'umugayo. Nakuja mu nyumba ya Mungu. Na uko hivyo hivyo tu. Amen. Amen.
Abapagani iyo bari gufana umupira, wapagani wakiwa barafana ugasanga yavanyemo ishati isize irangi, anatoa mpira shemizi, anaweza guhimbaza icyo akunda, iko natugusa ile ambao anapenda, sibyo? Ugasanga yisanashije nabyo, asa nabyo, ugasanga yahimbajwe ibyaje, ametukusa na jasho imetoka. Ikipe ari gufana ntimuzi, ekipe iko na faa, hana tatumaini, haijua hata iko nafanya no kurwana, lakini hajui sibyo? No kurwana bakakura na bakarwana, banapika wewe kubera urugamba ufite bizanye n'abagwa hamagaye. Mama Sandrine haiko ndio mwenye alikwita, shaka mu maso y'Imana, tafuta shaka ubumwe n'Imana, wowe ku giti cyawe ufite akanwa. Yesu yaravuze wewe mwenyewe mwese mwinjire. Yesu alisema njoo, kwa nini hamwezi kuingia? Bashaka n'umwete bagakorana umwete, wanatupika abirukansi n'abasaba siganwa, ikamba wenye kumazoezi ya kukimbia, wanatumika na n'ubwenge bwinshi cyane, akili yote ya nguvu na akili yote. Twebwe twageze imbere y'Imana nitwe dutangira kumva abananiwe, kumva barambiranye, kumva bigisha bya bara nabo bajya batinda, tugiye kugenda polisi kujyanye yibwira ngo natinze, polisi kakubebo na utasema amekawi. Je winjiye mu bitaro uvuga ngo muganga avanamo serumu natinze, mweguke mu ndebe, natinze kujya guca. Muniangalie msiangalie chini. Twaje imbere y'Imana, tumekuja mbele ya twaje imbere y'Imana, nimusinzire, mbele ya Mungu, twaje imbere y'Imana, tunakuja mbele ya Mungu. Mu manama y'isi ndio usinzira, tunani mwenye anasinzia? Hakuna. Beneda bandu yatri mu manama y'isi ndio usinzira, kiwa kwa renyo ya dunia, nani mwana sinzia? Nani? Yuko kabla sinzira. Kama uko kwenye vita unasinzia, wenda hano haba haro wayigeze kuba umusirikare, yuri ku rugamba wabona hari hakurya bari kurasana ugasinzira, unapiga masasi kisha unasinzira, wajya ku burinzi nijoro uzi ko hari hakurya hari aduyi ugasinzira, kisha unasinzira. Tuacha ni nani? Ariko abakristo turi gusinzira, Kristo turi gusinzira, tuko tunasinzira. Mushaka ubwiza bw'Imana, utafute uzuri. Biblia inavuga ngo abumvishe nibo bazumva, linasema benye balisikia kajobe batasikia. Tujye kurwana nabyo, mfite amasezerano arangije imyaka 20 imyaka 70, ariko wakureba ntabwo ushaka amaso y'Imana, hautafute macho ya Mungu. Ibaze muri wowe uvuge ngo mbese mfite ubusabane n'Imana, sema eske mimi kwa na uhusiano na Mungu? Hano tubyina murabyina, na hapa kweli utacheza hapa, tegereje ko abashakazi baza kubabwira, na ngoja wachakazi batakwambia sikia, umva Imana ivuze icyo Mungu anasema hivi na hivi, hereza Imana icyubahiro, kandi wagenda nayo masengesho ntayandi mu rugo ntudusenga, nukugira mu rugo ni hino kurya no kuryama, naho zasubira kwa Masandrine kuwa mbere no kuwa kane no muri timu ku cyumweru, zasubira nta handi ubusabane buri, ukisubira mu zindi ngeso, ukisubira mu yindi mvugo, ukisubira mu businga n'ubwishyu, byose ukabijyamo, yote nabitembea ndani. Imana dufashe, Mungu atusaidie. Haleluya, Haleluya. Urugamba ruho ntabwo ari urw'amafyere, Leta tuko ndani haiko ya mafyere, ushaka mu maso y'Imana, ushaka futa kwa uso, ntabwo ari ibintu byo kusheshya na Mungu, haiko vitu ya kuokota miguu. ugusaba kujya uri determine, napasha enda pale na uko determine. Hari cyo tuvuga abantu b'Imana wakati tunasema kama Sofia, Mungu, ugusinzira waje gusinzira, uko nasinzia kweli, umekuja omba, eguka toka kule kwenye niba utari kumva ibyo tuvuga utabishaka, na kama utaki niko nasema wewe ujirudilie nyumbani, wewe mugire ijambo mu mitima yanyu, muwe na neno ndani ya roho, usabane n'Imana, ndio mugenda n'ijambo mu mitima yanyu, tembea na neno ndani ya roho zenu. Impanda nivuga Unapanda ufite ijambo muri we, mwenye ataisikia ni mwenye iko na neno ndani yake Kristo. ntabwo ari ubuhanuzi buzumva Imana, si unabii itasikia ahubwo ni ijambo ry'Imana, lakini ni neno Mungu, n'ubusabane bwawe n'Imana, connection y'ijuru nawe, connection yako nizakurura na wumva Imana, ndio itakokota, unasikia parapanda. Dufite ikibazo, Tuna shida,
muri iki gihe hari urugamba rukomeye. Satani Siku hizi kuna vita ariko ntabwo shetani. dushaka amazi. Imana iratubwira ati mushaka ubusabane nanjye, nta Imana kindi sema, muwe murwanire nafsi. urugamba, murashaka iki? Wapiganie vita. Mko nataka nini? Satani ari gukora, afite tekinoloji iri ku rwego rwo hejuru. Ana teknolojia ya hali ya juu sana. Kera ndibuka barogeraga abantu mu misururu n'imitobe, Zamani walikuwa wanalonga watu misururu na ariko ubu ngubu ni ifoto. lakini leo hata foto. Bafata ifoto yawe Anachukua foto ya yako. puruka. Udashaka amaso y'Imana ngo se n'Imana se. Sipotafuta macho ya Mungu kuhusiana na Mungu kweli, ukweli usitafanani na Mungu. Hari umuntu wagiye kurogesha undi, Na mtu alienda aloga mwingine, amubwira abwira umupfumu ati ndashaka ko uyu muntu munyicira. nataka huyu mtu muue wa mfumo. Umupfumu ati se ndamwicira iki? Mfumo akasema Ndababwire kugenda usa n'Imana, utembea na ufite ubusabane n'Imana. na uko na uhusiano na Mungu. Baramubwira atoya munyicire ndashaka ko. Kamwambia muue. Umupfumu atoya ntabwo ndamwica. Ati noneho Mfumo akasema mwica amatwi muhamagare, mwica amatwi ntazongere kumva. umuite kisha umuue masikio asisikie yake tena. Mwe gukina n'isi duhagaze mu isi, Usicheze na yuzuye ibibi, dunia. iri kuzamo ibibi. Mutarwanya urugamba rwo gushaka ubusabane n'Imana, muzasigara mu nzira. Mutabakia njiani. Nimudashaka ubusabane n'Imana, hari ibiri kubakurura, hari ibidashaka ko mutera imbere nangwa mujya imbere. Habitaki mwende mbele. Amubwira ngo munyicira amatwi apfe. Sema muue masikio akufe. Mfumu atoya ese uyu muntu Mfumo akasema mtu we yanyambaye amadolari 200. 200 ati $200 ndio yenye kabisa. tumwica amatwi ntakongere kumva. Ati Tumuue masikio asisikie yake tena. mfumu akora mufuka ati ngaya amadolari 200 yawe, Mfumo akasema $200 yako ndio hii. reka umuntu w'abandi. Acha mtu wa watu. Iyo turi mu busabane n'Imana, Kiwa na uhusiano na Mungu, abarozi baratubona akabona dusa na nasi Yesu. wanatuonaka wanaona Iyo turi mu tunafanana. busabane bw'Imana, Tukiwa na uhusiano, tukandagira aho bateze tukanyaga bigafuza. fasi Iyo turi wametia. mu busabane bw'Imana, Tukiwa na uhusiano, Yesu yaravuze ngo muzarya ibyica ntacyo bizabatwara, muzakandagira n'inzoka na sikoropiyo. nyoka na skorpio. Izo ni imbaraga yaduhaye, n'ububasha yaduhaye, ariko ijambo rye niriguma muri twebwe, tukaba muri ryo. Tukakuwa ndani ya neno lake. Haleluya. Yesu uri mu busabane n'Imana Uko ndani ya uhusiano na Mungu wewe ku rwego rwose. wa aina yote. Kubana n'umuntu utaba mu busabane bw'Imana Kuishi na arakuvoma. mtu na hauna uhusiano na Mungu, Usengana n'umuntu utaba mu busabane bw'Imana ukiomba na mtu arakunyunyuza, hana uhusiano na anakukokotaka na kunyonya, arakunyunyuza. anakunyonya kabisa. Cyo tumubona abantu benshi muri iki gihe Ndio naona watu bananirwa. wengi siku ya leo Wamechoka. wanachoka wale watu. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Ufite urugamba, Muko muhagarare nka Yoshafati, usimame kama muze mu nzu y'urusengero rw'Imana muyibwire Fike ngo Mana, nyumba ya Mungu. Mwambie dufite urugamba tudashoboye kurwana, tuna vita yenyewe hatuwezi. kandi niwe Mana yavuze ko izabana natwe, Wewe Mungu niwe ulisema. Mana yavuze ko izatutabara, Wewe ndiye niwe Mungu Mana yavuze ko utatuokoa. izagendana natwe, Wewe ndiye Mungu niwe Mana yavuze ko ulisema izatuneshereza abandi. Sema Mu utatupigania rwego kwa rw'itorero, mu rwego rwawe, Kwa kanisa. ubwira Imana dufite urugamba, Mwambie Mungu wikiratana amasezerano, udashaka mu Tusijivune maso kwa ahadi, y'Imana. na Hari tutafuta abayapfanye uso. batabare mu maso y'Imana, hari abayapfanye ntibajya mu ijuru, hawakwenda mbinguni, hari abayapfanye. wenye walikufa na hivi. Sijye kubabeshya, hari abayapfanye. Sitawadanganya ko wenye walikufa na Imana hivi. yaravuze ngo nzabagirira neza, Mungu nzabana alisema nawe, atawategea. ntimuzakenyuka, Hamutakufa ariko ntibashaka kwa mu ghafla. maso y'Imana. Hawakutafuta kwa uso wa Mungu, Imana ijya gute? Irabareka. Mungu akawacha. Ariko Yosefu umugaragu w'Imana, Lakini Josefu mtumishi ya Mungu, ka Potifari ngo aramuhamagara ati ngwino nsanga mu mke nzu. wa Potifa akamwita akamwambia afika Ngwino Yosefu. fika Josefu. Agezemo afata urugi ararukinga. Alipofika akachukua mlango nafunga. Maze gukinga aramubwira ati nijye nawe ndacyo. Akifunga seni mimi na wewe. Agushatse igihe kirekire ariko ndashaka ko Nimekutafuta muda nijye nawe mrefu. uyu munsi wa none. Nataka mimi na wewe leo. Ndaramubwira ati nkurahiye Uwiteka. Tumwambia ninalapa kwa Bwana Mungu. Haleluya. Nta wundi muntu uri kutureba, Hakuna mtu mwingine anatuona. ninjye nawe. Ni mimi na Umugabo wawe ntahari, mume yako. abakozi bose ntabahari, Watumishi wote hawako.
ariko hari undi muntu ujya nubaha. Kuna mtu mwingine Hari undi muntu uri hejuru kuna mtu mwingine nubase na badata bubaha. Hari undi muntu ndinda, hari undi muntu wavuze yuko nzaba umutware w'iki gihugu. alisema nitakuwa Uwo niwo mpora nshaka mu maso he. Uwo niwo ntazava mu maso he. Uwo niwo ntazareka gukurikira. Uwo niwo ntazareka kubaha. Uwo niwo nubaha. Nakwemera kwambara ubusa ariko uwo ntabwo. lakini ule iyo wamaze gusabana n'Imana kisha uhusiana na Mungu mutinya. hauogopake tena. Potifari ngo afata amakanzu ashaka kuyakoresha Akachukua makanzu akataka ikanzu urantanga. kanzu hii itaniogopa. Dateri yaranconeshereje ikanzu y'amabara nziza. Baba Bene data barayisigaranye. Hii nayo isigarane. na hii nayo uibakie. Baramufata ati Joseph wafashe mukamutwara ati Kasema unambeba. Imana irabyemera ntiyagire icyo. Mwene data yatubwiye ngo umugabo yafunzwe imyaka mungahe ingahe 20 azira ngaherere. Bwana moja Ariko ngo yari mu maso y'iki? Y'Imana. Alikuwa kwa macho ya Mungu. Haleluya. Imana irabyemera. Mungu ariko abantu bari bazi iryo banga. Watu wenyewe walikuwa Imana na Satani na muka Potifari na mke wa Potifari bari bazi ukuri. Ndio walikuwa na yuwa. Abajije nabandi bagiye kumujira no kumucisha ifungo n'abaruzi bakusema habakuwa na yuwa kweli. barumva Kuba maso y'Imana. Ngo ageze muri gereza asanga Imana yahageze. Fika gereza. Haleluya. Mungu amefika. Asanga Imana yahageze. Kuta Mungu igikundiro kimubaho di. Tekereza kubesherwa ariko abantu bakagukunda. Tekereza kubesherwa ariko abantu bakakwemera. Tekereza kubesherwa abantu bagushakira mu gisubizo. Tekereza kubesherwa abantu bakavuga turiya muntu tumegereye hari akamaro yatugirira. Kuna kitu anaweza kutufalia ule mtu. Aramwegera. Ati ni wowe ugomba kuba chef wacu muri prison. Wewe tunapasha kuwa chef. Ni wowe turi kubona ni wewe. Hakuna mtu wewe. Kwa maso y'Imana. Kwa macho ya Ugendana n'Imana usa n'Imana. Tembea na Mungu. Ugendana n'Imana ugira impumuro y'ijuru. Ugendana n'Imana ari wewe. Uza kusema umani imodoka. Uja kuomba. Banza use na Yesu. Wewe ufanane kwanza na Yesu. Chaka kuba umuntu umeze utya nshaka kuba mtu wa hivi na Yesu. Ufanane kwanza na Yesu. Wibishaka kugira ngo ejo uzanyirateho nangu uzantera icyondo. Akeleo ukifune nangu uzanyemeze ko Imana yakoze imirimo. Ibyo nibisanzwe. Haleluya. Abapagani barabifite ariko nibagire usabana n'Imana. Abapagani bafite amamodoka ariko nibagire usabana n'Imana. Abapagani bafite amazu ariko nibagire usabana n'Imana. Usiano na Mungu. Bafite n'amafaranga menshi ariko nta usabana n'Imana. Dufite usabana n'Imana kugira amahoro mu mutima. Abo Yesu yavuze ngo azadusigira amahoro mu mutima. Atemba mu ruzi wa mugore yaririmbye. Avuga ngo gira amahoro atemba mu ruzi mu mutima wanjye. Anashuka kama vile maji katika roho yako. Abanyumva haleluya. Wenyewe wananisikia haleluya. Haleluya. Amen. Bantu usabana n'Imana. Usiana na Mungu. Byose n'ubusadi. Ingine vyote ni bure. Bafungwa baraza ngo barafungwa. Barangije ngo bararota. Barafungwa banyuraho ngo bamva ariko. Buri bikibasha. Asabisubira. Atowe n'urya wowe n'urya. Barifibira. Akarisa ntabwo niki. N'Imana. Cyo usabana n'Imana urahishurira. Kiwa na uhusiano na Mungu na funuliwa. Usabana n'Imana ugira hishurirwa ryiza. Kiwa na uhusiano na Mungu na kwaka na ufunuo. Igihe ndukirota neza. Babaza. Nibaulize kama ungana unarota mzuri. Mama mushumba. Mama mchungaji. Muri iki gihe ni umuntu usiga rota neza. Nani mwenye analota mzuri leo? Nusifirite n'inyama. Ngaze twiruka nkaho. Mama. Tukarota dufite amafaranga. Nalota na tuna pesa. Kuko niyo turi gusabana nayo. Tunasiana. Ukarota ari sinzi yuri. Nalota ibyo ngibyo. Ntabwo bagisabana n'Imana. Kuna kitu nashinda kuhusiana. Yego barahari simbi hakanye. Ariko se lakini kubera iki twese juu ya nini sasa murugo hatutafute ile mustari usabana n'Imana kuhusiana na Mungu. Sabana n'Imana.